Kar bilamet amei rong plim plamaro atumpen ningkaning ko raisi kecok karlitang lamet kuru bonglong terang karliar ni kachikimopon. Lamet kuru bonglong terang kedamtang surihinira isi pai ni kre troksi arni sila bangso pirthe pen ci utekanglon. Alang liame kichive kadim lake rong plim plam henlo atumi pai ni kre troksi arni ningkan ingko raisi kecok lamet kuru bonglong terang Karli arni kar bilamet amei rong plim plamaro tumpen cepatir piponsi kachikimo jaimek dengpon. Lasila bangso kachikimo jaimek kar bilamet amei rong plim plam aro amei phu risorong parpen mei cari ponsi chunbang harsing kramsa pensi cerap cetodon. Kachikimo amei along alihiaman pen BLCC Bogojan Block a Chairman Mongol Singh Hanse KSA rong plim plamaro achunbang Edwinson Hanse lamet kuru bonglong terang asu tumpen cenglok habarisi kethegeling atumta cetong dunsi alang likai alamu cethan pen miri pula pen milurisi kai ponsi alang likarjong reng dog rengni kedodunlong jiaphan hirjume hangpon dipu pen Edwinson Hanse nang kelo berta Malong News. Pini rong plam habar itum KLA arupen patir piponsi bonglong terang kalia arni indeng koresi itum KLA rong plam arupen patir piponsi pini radak talon ponlo masih bangso ka talon along itum kadu ka vi KLA cirap rap klem rap abang phu rong plam habar itum citong si bangso me pechun ponlo elong KSA hin bunai tonglo la penthu BLCC member hanse sango ki hai chairman hanse sango ki hai tangi tonglo la pen kadu ka vi rong plang hawar puthot bonglong terang ka sonsi tekang ka puchi tekang bangsoa aron atang aku puthot ohi kimiatum kachali thuji am so sei pajing thur pon thuji aphan nitum rong plam KLA rupen chithan chimum ponsi nitum pini bangso mei pijut pomlo nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta